An déi nächst Ronn am Showdown ass do. Mir spillen nach ëmmer d'Loser Brackets. Haut Enrich géint Get Good, eng vun de leschten Ekippen déi iwwreg bleiwen. Bei mir hunn ech den Turek. An Salut. Upaff ass lo um hallwer. Jo. Jo. Du gëss d'Passwuert da weider. An Yes, zu dat ass den gemaach. zwee Ekippe kënne mer Folgendes soen, Enraged Definitiv de Favorit haut. Get Good sech puer mol gewisen dass se awer sou geheim geféilerech Schëss drop hunn. Besonnesch den Estek huet am hirem leschte Match extrem gutt Performance higeluecht, also wierklech schéi Schëss gemaach, gutt Passer an dat kéint interessant ginn. An jo dat hänkt meng ech haut wierklech um Dag of ween hei gewënnt. Jo, ech mengen gewannen ass elo natierlech Prioritéit. Ween elo verléiert ass jo definitiv scho mol raus. Mir sinn jo an der Loser Bracket. An jo, deen dee weider kënnt, dee spillt dann entweder géint d'Elite oder Judas Gaming. Genau, Dee Match deen hu mer jo da muer. Ween haut verléiert ass dann endgülteg aus dem Turnéier eliminéiert an deen nächsten dee kënnt dann nach eng Kéier an d'Losers Finals, wou en eng lescht Kéier géint eng Ekipp muss spillen ee se an déi lescht Ronn an d'Grand Finals kommen, an d'Phas 3. An jo, interessant gëtt et, well mir hunn eng Ekipp do, déi wierklech wäit komm ass, obwuel dat mengen ech vun deene meeschten esou net virausgesinn ginn ass, an zwar Judas Gaming. Jo, Mee och Get ënner anerem. Good ass en Team, wat sech staark verbessert huet an der Zäit vum Showdown. An esou hu mer och an de Winner Brackets eng Ekipp, déi nach guer net um Schierm war an elo do steet, wéi wann se d'Nummer eent sinn, nämlech de Leaking Brains. Leaking Brains, voilà. Ech mengen, dat war, dat ass eigentlech eng Iwwerraschung fir déi meescht Leit. Genau, Ech genau. mengen, Overtime kennen déi verschidden Leit jo och nach, mee et ass dann awer eng ech wëll net soen No-Name, mee Underdog-Ekipp dann einfach einfach mol weist, hei Jungs, esou Genau, geet dat. also mir hunn souzesoen 3 Urgestein-Ekippen an 3 ganz nei Ekippen, déi elo nach d'Finallronne spillen. Also et gëtt wierklech interessant, wat elo wéi zum Schluss do steet. Voilà, bon ech krut nach kuerz d'Info vum Captain vun Get Good, dass nach kuerz een op de WC. Jo, dat ass Dat kee heescht déi Problem, missten do awer kënne och mer elo, waarden. déi missten och geschwënn do sinn. Sou, dann hu mer hei nach den, ah de Silas wär och elo am Fong do. Jo, bah, lo maache mir de Cast, also de Sascha kann sech dann haut Congé huelen. Ah nee, rip, seet mer grad, en huet de Windows Update, de Das, Classic. dat ass kee Problem, dann, dann, ech kann e jo elo ersetzen. Ech meng, mäin Zäitplang huet sech elo och geännert, ech ka lo voll fir de Yes. Showdown do sinn. Gutt, dann hunn ech him dat emol gesot, dass dat ok ass. Voilà. Da warten wir nach bis yes, net sobald die anderen joinen. gestéiert ginn. So. So, wann die anderen mal joinen, da ginn ech d'Info weider, dass se kënne starten. Gutt, wat gëtt nach ze soen? Ech mengen, ja, wéi s de soos, Favoritten Enraged géif och drop tippen, dass Enraged hei deemno wéi esouguer en 3-0 hi wäert kréien. Dat Mee kéint ech mengen, mir sinn. hate scho vill Iwwerraschungen hei. Genau, mir gesinn awer GetGood ass méi schwaach an der Defense wéi am Ugrëff. Also wa si haut och d'Defense nees vernoléissegen, da kritt natierlech Enrage mat hirem staarken Ugrëff easy Goler erageschoss. A sou ass et och ëmgedréint, denken ech. An Match geet un, mir sprangen eran. Yes. An da kucke mer mol, wat béid Ekippe sou ze bidden hunn. Hu se sech virbereet? Wéi gesäit et aus? Ween kritt den éischte Kickoff? Da kucke mer mol. Éischte Kickoff. Ganz Bon, propper op zimmlech den neutral. JT. Mhm. JT Deen probéiert schonn en Double Tap, gëtt awer do geblockt vum Cresco. Midori an der Mauer, den Dragon deen leider de Ball verfeelt huet. GT geet fir de 50, verléiert hie leider. Sou, do ass déi éischt Demo raus, déi vum Nestic op den JT koum. Natierlech den JT e geféierleche Spiller, deen GetGood natierlech och kennt an doduerch natierlech wäert en och op den JT zilen, hien aus dem Spill ze kréien. Dat wär am Fong eng ganz gutt Taktik. Genau, also an do fält villäicht den éischte Goal. Schéine Save vum Crescor an do Ah, ass mee dass keen do d'Doppelboot fir den bei Noschoss. Enraged mat enger Réckpass op den JT. An den Dark Dragon mécht weiter, passt den JT erëm an do ass dat geféierlecht Passspill vun Enraged. Jo, de Standard Dragon JT Connection. Ech mengen déi zwee dat sinn déi wou am meeschten agespillt sinn bei Enraged géif ech mol mengen. An dat dat mécht sech och hei bemierkbar. Sou, den nächste Kickoff, dës Kéier op d'Säit vun Enraged. An do kënnt och de Crescott direkt mat engem Ugrëff, kritt en awer net ganz duerchgespillt an de Sifuchs blockt dee geféierleche Schoss nach eng Kéier. JT, schéi Pass op den Dark Dragon. Ah, dat war close. Ech mengen, hätt den Dark Dragon deen nach kritt, dann wär den Midoriya och scho prett gewiescht fir de Schoss. JT hält de Ball mat no vir, Crescott gehäit en erëm zeréck. Klenge Ping-Pong-Spill hei. Sifuchs mam Clear op d'Säit. Midoriya probéiert en op den Eck ze klaken fir d'Pass, mee dat ass näischt ginn. JT lo um Ball, setzt sech awer do net géint de Crescott duerch an geféierlech Säit fir Enraged mat engem schéine Konter vum Nestic an den Sifuchs knapps Schéi reagéiert vum Dragon. Schéin reagéiert. Dat hätt och kéinten een Deendel elo sinn. De Widderstand vun GetGood ass do, en ass just nach net staark genuch fir duerch déi Defense vun Enraged duerchzekommen, obwuel een bei Enraged zimmlech vill oppe Boote momentan gesäit. Jo dat war och elo haten se am Fong een oppe Boot, hunn awer leider verfeelt. Ech weess elo net op den Dragon war. Op jidde Fall Nestic mam Pinch op d'Mauer no vir. Dori geit op den Eck, JT direkt hannendrunner. Sifuchs probéiert erëm zeréck ze geheien, ass awer leider op d'Mauer gaang. Do ass e Misplay vu GetGood lo. De Sifuchs ganz eleng an der Defense, kritt awer d'Pass net duerch vum JT. An Quescor bréngt de Ball erëm an d'Spill. Schéi gehal vum Midoriya, deen de Ball erëm un den Nestic verléiert an den Ball geet zeréck op Enraged. E Ping-Pong-Match hei. Jo, wéi gesot, geet hin an hier. One JT, deen gehäit de Ball erëm no vir. An do ass d'oppe But rëm. Ah. Geet natierlech och propper erëm ran. Ech mengen, do huet d'Gerd gutt gemengt, dat wat ech och gemengt hunn, dat géif op d'Mauer goen. Jo genau, also schéine Longshot hei vum JT. Scho bal iwwer d'ganz Feld geschoss, ouni de Ball opprallen ze loossen. Also do muss GetGood dann bëssen oppassen an der Defense. Ooh schéine Kickoff vun Enraged, konnt awer net als Goal verzaubert ginn. Mystic lo de Ball vir an d'Mëtt gecleared, wat net sou gutt ass. Crescor kann den Ball necker saven an Dark Dragon schon nees um Ugrëff. Probéiert de Ball ze zenzeréieren, war awer leider keen do. En Dribbel vum Nessic hei, probéiert eng schéi Pass op de Crescor. Oh dat war, wär dat e Goal ginn, dat wär wierklech schéi gewiescht. Sou, den JT lo hëlt sech de Boost, geet un d'Mauer, kann de Sifuchs do hannert sech loossen. Nestic blockt erëm a Cresco seng Chance am One v One géint den Dark Dragon. Hëlt de Midoriya Réckpass op den JT, JT knuppt den Ball no vir, geet erëm weider fir an d'Mëtt. Oh, dat war e klenge Whiff. Genau, de Miss vum Cresco do hätt net dierfte sinn. Dat ass natierlech mental, stéisst dat elo un d'Grenzen. An jo, dat ass relativ einfach gewiescht ze clearen. Un sech schonn. Ech mengen Drug Dragon deen huet awer iergendwéi dach domadder gerechent oder awer op e schlechte Clear gerechent. Op jidde Fall ass dat fir si gutt opgaang. Sou, elo de Sifuchs um Ball, deen sech et do e bësse verspillt. Mee de Boost natierlech starft. Quick Pass op den JT. An wéi schnell den JT do an der Loft ass, ech mengen dat ass eppes wat GetGood och zum Verhängnis gëtt. Enrage ass extrem geféierlech wann se d'Passpill bis drop hunn. Dat ass wouer, si sinn och dofir bekannt dass se awer schnell spillen, och schnell Passe man. Vu GetGood kenne mer méi, dass se zimlech propper vun der Mauer ofsprangen an och e schéint Passpill drop hunn, mee dat hu mer nach net sou gesinn. Schéin Demo an och schéi probéiert vum JT fir do nach säin Solo-Play ze man an de Ball direkt vun der Mauer aus eranzekréien. Ball geet lo no hannen, geféierlech op den Nestic, deen den Challenge géint de Midoriya verléiert. 4 zu 0. Dat war leider keen kee gudde Clear, ech mengen dee huet den him, jo. En hat wierklech all Zäit fir dee Clear ze readen. Domadder huet den Midoriya dann 4 0 geschoss. Hallef Minutt ze spillen. JT erëm um Ball, probéiert de Ball an d'Mëtt ze kréien, gouf awer intervenéiert. Sifox de Ball no vir gehäit. Leider keen do. Dat ass e bëssen, ech mengen si fannen einfach keen Zesummespill am Moment. Do ass kee Wee do fir GetGood duerchzekommen. Do ass Enraged ëmmer prett gewiescht fir déi Passen ze ënnerbriechen. An domadder hu mer dann jo 1-0 fir Enraged. Jo, ech mengen domadder sti mer jo mol net esou schlecht mat mat deem wat mer am Ufank soten, ne, d'Favoritten Enraged. Genau, also eng dat och elo gewisen. Relativ staark Performance hei vun Enraged, direkt op Ugrëff gaang an jo, et waren natierlech e puer Feeler bei GetGood derbäi an dat denken ech mussen se elo verbesseren. An ech denke mir wäerten do och eng Verbesserung elo gesinn. Mussen natierlech d'Nerve behalen. Den Miss vum Crescor, däi war natierlech schued. Jo, esou Saachen passéieren halt am Rocket League an deemno wéi wien drop reagéiert, mécht et mécht d'Saach ganz schlëmm. Wann een dann ufänkt mat tilten, da geet et och net besser. Mee mol kucken. Mir waarden op den Upaff, den nächste Kickoff. An da geet et och schon nees lass. Voilà, Match 2 dann. Nastic den Kickoff gewonnen. Cresco huet de Ball, hie kéint en iwwer den JT geheien, ass awer leider net gaang. Passt net jo. Wollt de Ball mengen ech op d'Mëtt passe fir säin Teammate, mee JT JT war schonn éischter do. Ech mengen deen huet dat deen huet dat scho komme gesinn. Mee bon, et ass nëmmen 1-0, ass och näischt verluer fir GetGood. Ass natierlech First Blood hei fir Enraged, wat natierlech en extreme Virdeel ka sinn. Virum allem Motivatiounsvirdeel. Jackie elo um Ball. Huet de Sifox ausgespillt, kënnt laanscht de Crascore. Passt de Ball an d'Mëtt op den Dragon. An dat war eng schéi Spill, do konnt den Aztec näischt méi man. Den Challenge koum vläicht e bëssen ze spéit, oder d'Iwwerleeung den Challenge ze man. An dat war erëm, wéi ee gesäit, déi Passen on point. Ech mengen den Dragon huet net ganz vill misse man, ausser klenge Redirect. Genau, hie weess halt ganz genau wou e stoen ze huet an dat mécht halt dat enraged offensiivt Spill do esou geféilerech. An d'Defense bei GetGood stëmmt momentan absolut net. Vill Triple Commits derbäi an och vill oppe Buden. Lo schon nees GetGood konstant zu 3 zréck moven an keen richteg positionéiert fir de Ball unzegräifen. Ech mengen Enraged léisst se och net an d'Spill erakommen, wéi et schéngt. Genau, déi man hei richteg Drock. Quasi all Ball deen get gutt probéiert gëtt en Eegegol. Dat huet den JT och hei elo gutt gewisen. Ech mengen mir hunn all zweete Ball. Jo, scho nees 3, 0. Et sinn nach 3 Minutte 40 ze spillen. Alles ass méiglech. Dragon um Ball, probéiert en ze dribbelen, huet en leider net sou gutt. Lo d'Nastic probéiert Pass, nee ech mengen hat kee Boost méi fir deen. Dragon erëm um Ball, passt den Ball an d'Mëtt, gëtt geblockt. Oh, Midoriya schéi gesinn. Probéiert, ne, probéiert en léisst awer de Ball sinn. Geet den JT drun. Ech mengen och d'Defense bei Enraged, ech hunn näischt gesot. Gudde Schoss vum Surfox, jo. Also onerwaart schéi vum Nestic do virgeluecht, Midoriya do gezwongen drun ze goen an den Dark Dragon Nee, den JT e bëssen sech verrechent do. Koum ganz sneaky vum Sifox do rageschoss an schéin an de Wénkel. Gutt gespillt vu GetGood. Et war natierlech dee Moment wou ech wollt soen, och d'Defense vun Enraged stëmmt. An dir, da geet se natierlech op. Ja, bon. Vläicht muss ech dat méi oft soen. Sou. GT gutt no vir gechallenged. Sifox geit op den Eck. Cresco wollt mengen ech Pass man, ass net dru komm. Sifox wollt e mam mam ënneschten Deel vum Auto erofdrécken de Ball. Mee do stung schon JT prett. Nassig mat der Réckpass. Déi de Sifox ganz schlecht ugeholl hat. An do kënnt de Schoss vum Medoria. Schéin eragaang. Komescherweis gett gutt do ausernee gesprong, guer net richteg op de Ball gaang. Also den Nestic ass fortgefuer an de Sifuchs deen war schonn ze fréi an der Loft. Dat war och mengt ech war de 50-50 vum JT. Jo, deen huet bëssen d'Konzept do meng ech vu Get Good zerbrach. Grad géint Batmobil e 50-50 ze gewannen ass scho weird mat engem Octane. An do huet eng schéi Pass op den JT. Hält de Ball no vir, wou mécht den Pass oder uh, e wollt fir den Probéiert duerch de Flip Reset. Flip Reset, ja. Nestic probéiert de Schoss. Dragon war dofir prett. De Ball an d'Mëtt fir de Midoriya. Uff. Ech mengen Midoriya wollt do erëm den Ball zeréck passen. Dat wär natierlech och e schéine Play gewiescht. Ball elo erëm op der Spillsäit vun Enraged an Enraged natierlech och um Ball. Komplett Kontroll momentan. Jo, permanent an der Kontroll vum Ball. Uh, dat war bal erëm en Redirect gewiescht vum JT dës Kéier. Dorian am Ball, wollt an d'Mëtt passen. Ah, schlechten Touch vum Nastic. Kéint dat awer elo erëm gutt man. Huet awer ze lues do reagéiert. Cresco schéi gespillt. Fält iwwer d'Mauer. Probéiert Pass an d'Mëtt. Do ass awer leider keen do gewiescht. Also et war een do, mee ech mengen Sifox deen ass deen ass fortgefuer. Lo gëtt d'Zäit natierlech ëmmer méi knapp. 3 Goler mussen nach fale bei GetGood fir iwwerhaapt mol opzehuelen an et gesäit wierklech dono aus, wa sech Enraged hei nach e Gol hëlt. Do ass de Gol geraumt gi vum Midoriya, mee de Ball war net schnell genuch an dem Feld fir unzegräifen. Get gutt den Enker mat enger gudder Chance. Passt an d'Mëtt, geet net op. Dragon prett an JT mat enger Demo. Cresco ausernee geholl. Cresco, jo, mee dofir ass en elo an der Defense gewiescht. Dat war dann net esou eng gutt Demo, ne? Naja, Enraged geet elo wahrscheinlech méi op Zäitspill wéi en richtegen Ugrëff ze starten. Dat ass natierlech och wouer. An och de Dat hätt och Schoss kéint eng gutt Chance gewiescht stëmmt net sinn. bei Get Good. Sivox seng lescht Aktioun an domadder ass och dee Match ofgeschloss. 3 Goler sinn onméiglech. Domat an zweete Match och fir Enraged. 2 zu 0. Lo ass natierlech d'Fro, kréie mer e Reverse Sweep oder ass dat hei elo giess fir Enraged? Ech mengen Enraged léisst et net zu engem 3, 1 kommen. Mir schon oft mat de Matcher sou ofgeschloss an dono war et awer komplett anescht ginn. Ass och wahr, ech mengen Kucke mer wéi et elo ausgesäit. Sou, drëtte Match dann. Kucke mer op Get Good sech zesummerappt, datt een heite Win awer kritt. Ech mengen wa se hei géifen awer mannst ee Win kréien, dat géif schonn bëssen hëllefe fir d'Motivatioun an deemno wéi géif dat och fir Enraged Enraged vläicht e bëssen tilten. Do direkt den Ugrëff rëm mat engem Double Touch an dee geet eran. Dat, dat war schéin. Hei Enraged déi drëtt Kéier wat d'Match u Start geet vu riets komm. A versenkt. Si verléiere keng Zäit, 6 Sekonnen, éischte Gol. Also déi schnell Ugrëffer, déi dinn GetGood grad guer net gutt. Na, ass wouer. An dinn natierlech och wéi. Ech mengen elo schonn nees am Réckstand, musse schonn nees de Wee fannen. An wa se de Wee fonnt hunn, dann ass et och nach nëmme gläich. Also. Rage, déi sinn permanent um Pressing. Se gi wierklech, se gi GetGood keng Zäit ze ootmen. Lo kënnt den Ugrëff vu Get Good, kënnt awer net duerch. Midoriya misst do de Ball, gëtt den Ball de Sifuchs rëm, deen eng Chance huet géint den JT am One v One. Den JT probéiert wahrscheinlech rëm en Double Touch, naja, dës Kéier net opgaang. Midoriya mam Noschoss ass gehale vum Mastic an den Dragon ass scho prett fir den nächste Schoss. Vum Dark Dragon hei. Permanent, permanent Pressing. Do gesäit een dat gutt. Jo, do sinn natierlech déi Double Commits an Triple Commits vu GetGood de Feeler. Also wann si schonn op ee Ball sprangen zu zwee, dann ass et natierlech vill méi einfach fir Enraged do duerchzekommen. Ech mengen dat huet Enraged och mëttlerweil eraus. Just GetGood huet dat nach net bemierkt. Si ganz hektesch, ech mengen Ofschwätzen, ech huele mol un, dass se sech ofgeschwat hunn, mee heiansdo ass dat mat der Hektik, kriss dat nëmmen a leschter Sekonn mat an dann dann ass et och scho geschitt. Genau, et ass och vläicht eng Saach vum Vertrauen, déi do momentan e bësse brécht. Zwar wäert sech de Spiller melle, mee déi aner Persoun denkt halt dann, warscheinlech hält den jo awer net. An dat brécht momentan de ganze Match hei vu GetGood. Dat ass schéi gespillt och vum Dragon. Nach ass Zäit fir Get Good, mee si musse sech natierlech elo zesummerappen. Ech mengen, si mussen de Wee fannen, erëm eng Eenheet ze ginn. An 3 Goler sinn natierlech nach ëmmer machbar. D'Performance muss halt elo nëmme stëmmen. Midori an der Mauer, Sifuchs war schonn an der Loft, gecleared vum JT. Do war eng schlau Demo vum Sifuchs, Cresco konnt de Ball awer leider net unhuelen. JT Mat der Pass. Ball. Ee Spiller bei Enraged fir ze schloen. Ball ass awer gekläert ginn an droht rëm an de Goal ze goen. Enraged rëm um Ball. Double commit do erëm fir de Schoss. Sti probéiert de Ball an d'Lut ze geheien, fir dass Get Good keng Chance dofir huet. Dat war bësse verfeelt, dat ass natierlech sauer. Meng dat war eng vu deene Chancen déi een net däerf leie loosse géint Enraged. Definitiv, esou eng Chance kréien se vläicht net eng zweet Kéier. An nach eng Demo, Midori an Sifox. Steet Pass, nee, verfeelt de Ball. Ball gepinscht vum Dragon an Sifox op d'Säit vun Enraged. Doria probéiert de Ball vum Eck ewech ze kréien, huet dat net hikritt. Dragon cleart de Ball einfach wäit no vir. JT probéiert op de 50-50 ze goen, mee Enraged ëmmer erëm um Ball, ëmmer erëm Pressing. Sifuchs elo de Ball gecleared, kann se awer net fir sech gewannen. An elo Enraged an der voller Kontroll erëm am roude Feld. An do kënnt e schéine Schoss, deen net rageet. Gouf nach gesaved, mee Midori ass do. Den Noschoss. Also ass ëmmer een bei Enraged prett fir en Noschoss. Genau, an gesäit en och do erëm. Gesäit en och do erëm zu zwee op ee Ball gaang, ouni sech ofzeschwätzen. Sifuchs do un der Mauer gewiescht, bësse verluer. Ech huelen un dass Enraged dat och gemierkt huet an probéieren einfach op d'Mauer ze schéissen fir dass se d'Defense eben ewech kréien domadder. Kéint dat wär eng gutt Chance gewiescht erëm fir den Nastic. Waart op de Ball, probéiert vun der Mauer d'Pass, mee den Sifuchs kënnt vun der Säit. Rëm 50-50 gewonne vum JT. Passt den Ball gär an d'Mëtt, gëtt awer geblockt. Doria de Ball no vir, den Dragon probéiert an d'Mëtt ze passen. Lo rëm Gatget um Spill. Midoriya hat net genuch Boost fir do nach de Ball ze kréien. Do rëm dat war klengen klengen Triple Commit. Gudde Schoss awer vum Sifox, leider gehalen. Cresco fir de Block gaang. Nach 40 Sekonnen ze spillen. Ech mengen dat dote gëtt elo schwéier fir do nach 4 4 Buden ze schéissen. Wat mengs du? Jo also do muss fir d'éischt elo mol den Ugrëff stëmmen. Méiglech ass et zwar nach ëmmer, mee da misst een elo extrem schnell opdréinen. Genau souwisou. Dark Dragon awer kalm bliwwen, seng Nerve behal an de Ball schéi geread. Ja, gutt Save. Setzt sech domat duerch an elo ass et natierlech wierklech Drock. Also elo muss jo bal all Schoss stëmmen, all Block muss stëmmen. Ech mengen 10 Sekonnen. Ech mengen de Trend ass gelaf. Get Good geet heem an Enraged gesi mer an den Winner an de Loser Finals. Voilà. GG an d'Ekippen. Jo, ech mengen dann war mer hat mer zimmlech Recht mat mat deem wat mer soten, also d'Favoritten definitiv Enraged sinn och hei gutt gewisen firwat. Jo. Wor natierlech e schwéiere Match fir Get Good. Enraged ass natierlech net ze ënnerschätzen, och wann se an der Loser Brackets hei hir Wins sammelen. An Get Good huet vläicht gutt gespillt, mee net gutt genuch an stoung och éiweg ënner Drock an dann ass halt näischt méi gaang. Si sinn regelrecht, wéi s de scho sees, vun der Pressure vun Enraged do iwwerholl ginn an jo. Ech mengen et ass och einfach scho wann een den Numm gesäit, dann ass een direkt sou uff. Jo genau, also et weess ee wierklech wéi eng Spiller do op een zoukommen an jo. Also eng gutt Performance trotzdem vu GetGood, e bësse Widderstand war jo do An wéi gesot, hire Präis, deen hu se sech jo elo och erkämpft. A fir Enriched geet et dann nächst Woch weiter an hirem leschte Match virun der Phas 3. Kënnen se sech dofir qualifizéieren? Mir wäerte gesinn. Bis dann. Ciao.